Questo qua. Va a guidare el triciclo, va a guidare. Sì, mica gnente qua. Ah, da qualche parte porta.